Saib no lav 516, peb cov Hmoob tseem muaj cov vaj cov tsev zoo no thiab. Ces 516 lawm nyob kiag pom roob ces sab ntug dej nrad yog ua dej dab tsi? Sab nrad yog Pas Dej Taus. Sab pem no peb cov neeg nyob 516 nyob rau ib nyuag group ntawm no kuj zoo nkauj thiab. Lawv kuj tau av dav, tau av dav, tau chaw dav, tsuas yog tsis muaj nyiaj yuav ua vaj ua tsev xwb. Ces peb tej Hmoob yeej coob kawg, nyob siab puag saum tej no tau dej tau tob los. Ces sawv daws kuj nyob li no. Ces av ces zoo no na, paj av cuag cas no. Tseem sib sib hlub heev, ib tug los ib tug tuaj. No 516 na. No 516. 516 no sawv daws kuj nyob zoo no yom, ntawm 516. Ces tsev sab nrad. Cov neeg nyob 516 no lawv kuj nyob tej no qhuav heev, qhuav heev. 516 qhuav heev. 516 no los thaij Pha La Vej mus saib. Lub zos Pha La Vej no zoo no xwb kuv mus tsis txog so siab dhau. Tsis mus. Ces thaij qab, tsis thaij no xwb siab dhau. Hmoob tej vaj tej tsev kuj zoo lawm ntau, yog Hmoob hais los rau peb pog peb yawg lawv phaum yeej zoo lawm ntau. Rau qhov nej ua li hais nej tsis ua. Tuaj txog lawv lub zos Nab Khiam Pha La Vej. Nti no, nti no na, ua nti lawm. Tab tom taug kev Pha La Vej tej, ib pliag txog Pha La Vej mas thaij kom paub tias tuaj txog lawv lub zos no ib zaug peb cov Hmoob nyob li cas, sawv daws nyob ntawm lub zos li cas, kev khwv noj khwv haus li cas, tej av tej kev zoo li cas na, thaij me ntsis rau tso rau kom tej thaum thiaj tau yus rov qab mus thiaj tau saib. Ces yog koj tua, koj txhob tua, koj txhob tua thaum koj nias koj tib nias no. Thaum koj tsis thaij yog koj tib nias no, koj thaij ncig tej ntawd tag koj tib nias lub ntawd. Ces ib pliag yog koj rov qab tib nias lub ntawd dua xwb ces koj thaij xwb nws toj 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 xwb. Hmoob no Pha La Vej sawv daws noj peb caug los? Tag nrho nej sawv daws los yog nej lub zos no xwb los lub zos twg muaj no? Tag nrho lub zos ntawm Pha La Vej ces noj 30 qhov no na, ces vas thib 26 mas noj. Tam sim no lawv twb tuaj ua ib qho me aiv tiam lawm. Thaij no hwb pas. Hnub no tuaj txog lub zos no zos Pha La Vej na. Lawv tias zos Pha La Vej sis yog lub zos tiag hu cas? Ua lub zos Pha La Vej ntag los? Ces lub zos Pha La Vej uas lawv pheej cav tias Av Nkaub nyob na. Nej pheej paub Am Nkaub xwb, nej saib YouTube. Ces zoov no kuj zoo zoo thiab, lawv tsev kuj tsis muaj tsev nkeeb lawm. Xab maim no tsis muaj tsev nkeeb, tsis xov nruab thiab, sawv daws kuj nyob tau. Yog xov nruab los yog no ua tsev mov lawm peb tsis xam. Tsev mov peb tsis au, peb au lub tsev nyob. Ces sawv daws kuj nyob zoo thiab. Yog thiaj mus rau uas xab maim uas 50 xyoo tas los ces peb yeej txawm deb lawm, sawv daws kuj muaj ntoo muaj kab npwb coj los ua lawm, peb xam kas xis coj los ua. Ces yeej tseem muaj qaib muaj npua tu li no yom. Thaij me ntsis no, ho lawv tej kev mas tsis tau pham thab nas na tej kev. Ub, caij tsheb tej no yeej yog nyuaj kawg nkaus na, caij tsheb mos taus tej, tej av no los yeej haib kawg li. Mus tod los yeej zoo ib yam, ntshe saib no xwb as. Lub zos no zoo no, lub zos Pha La Vej na, lawv pua kev pua zoo no xwb na. Haib tas tas li no. Kuv twb saib yuav cas mus. Zos Pha La Vej. Thaij me ntsis no xwb. Yog pais thaij pem Am Nkaub ces yuav tau pais nrog Am Nkaub nyob. Rau Am Nkaub txiv ntxawm. Am Nkaub nyob twg? Tsis yog no. Nej tsev kawm ntawv ntawm no, nej tuaj deb mus no. Koj tuaj ko taw no haib thiab yom. Tsis, no tej kawm keej os, yuav tsum tuaj sab tej kawm keej os. Yog. Lub zos tim no zos Nab Khiam na, puab kiag rau Pha La Vej na, ces muaj ib tug dej ntws hauv no. Ces ntawm peb nyob sab no ces yog Pha La Vej na. Ho lub zos sab tim no Nab Khiam, ces sab tid los roob, sab tim no los roob. Nws yeej zoo ib yam li uas, nws muaj ntsis zoo ib yam li uas yog no pem Xam Nwm thiab na. Thaij yog qhov me aiv no rau nej saib, ces lawv kuj tsis tshua muaj liaj ntau yom. Ces tej uas tim tej toj roob tim ces lawv pais muab hlawv ua teb tag nrho, tsis tshua muaj toj roob heev. Toj yeej muaj toj roob heev tab sis mas tsis muaj chaw lawv ua liaj tej na, peb neeg los nyob coob li ces nws zoo no. Los yog taj laj Loob Xas na, supermarket Loob Xas thiab. Supermarket Loob Xas, supermarket Loob Xas tshiab, thaij qhov no kom pom qhov me. Twb tsis muaj ib qho Loob Xas qhov twg ne. Txaj muag tsis thaij kuv, thaij kuv li. Tsis tso Facebook no yog taj laj Loob Xas tshiab los txog ces kiag Loob Xas, ib qho tsis zoo Loob Xas ntawd kom paub tias Loob Xas li. Taj laj Loob Xas yog Hmoob Mes Kas lub twg yuav xov tooj yuav tuaj yuav pem no, no yog Vivo na. Pem lub tshaj. Nej cov hluas nkauj lub twg yuav tooj tuaj kuv mam yuav na. Lawv yog taj laj tshiab Loob Xas no, kuv los txog Loob Xas mas yog kuv. Los Loob Xas ne, peb Loob Xas ne tag no qhov kaub nab ces no ha. Khiav tsheb ne no. Khiav tsheb no taj laj ces tas no ces koj twb los mus nram 56 los koj los ntawd los koj pom ces tsis tas no mus. Nej mus koj tus 56 ne. Twb xav tias ntshe mus yuav poj niam ntag no, ntuj twb yuav tau mus niam tais ntsuab no. Li no los thaij ntau tshaj no na.